Koktisal phungo Bonkumari Natpara amchaini bolongo khoroksa siniya nukya borokni kongkal kwlaijak mankha amchaini lukurok. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha East Agartala thanani police tei forensic team. Patimungno twi East Agartala thanani OC sakha koktisal phungo borokni thani kaisa koktwma sokphaimani Bonkumari Natpara amchaini bolongo khoroksa borokni kosok kongkal mankha hwnwi. Koktwma mankheno logi logi patimung thaio thangwi sogwikha East Agartala thanani police, abai kheno thangwi sogwikha forensic team. Phiyaba police ni khakamung abo khoroksa chwlani kongkal wnganw hwnwi. Abai kheno police rebo sakha kongkal khawi thangmani bagwi tabuk phano sinimung manyakho. Paithago postmortem ni bagwi rohorjakha sakham nogo abai hwnwi no sakha East Agartala thanani OC. আমাদের কাছে একটু আগে খবর আসে, কারণ 12টা নাগাদে খবর, এখানে একটা স্কেলিটন পাওয়া গেছে। তো এই অ্যাকর্ডিংলি আমি এবং আমার কলেশহাটা ওসি শ্যামলবাবু আমরা এসেছি। এসে একটু যার লোকেশনটা হলো বনকুমারী নাথপাড়া, নাথপাড়াতে এবং যে জোন রেল স্টেশনের ঠিক উপরে যে জঙ্গলটা, জঙ্গলটার মধ্যে একটা mail skeleton body পাওয়া গেছে। ওটা ঠিক আছে, আমরা দেখছি এবং টোটালি অলমোস্ট এটা স্কেলিটন হয়ে গেছে। তো বডিটার নিচের দিকে আছে। আমরা অ্যাকর্ডিংলি আমাদের এফএসএলকে খবর দিয়েছি, ফরেন্সিক সায়েন্সের টিম আসছে, ফরেন্সিক টিমে আসে আমরা বাকিটা আমরা খতিয়ে দেখছি বিষয়টা। তো চেহারাটা এখন আইডেন্টিফাই না, totally unidentified. However আমরা একটা investigation inquiry start করবো বডিটা আইডেন্টিফাই করার জন্য, বাকি ইনভেস্টিগেশন দেখছি আমরা কী করে। Postmortem report rok manmani yagulo no sawi manai tamo khe thwikha. Abo hai kheno sawi manai bini sinimung. Abo hai kheno amchaini kebo kwmajak de tong abono twibo chaitugwi naitongmungo ongkhorjak tabuk police. Phiyaba aswk abo hai khe kongkal manmani patimungno twiwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha phlaka phlak. Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum chini khorang.